Ya, Alhamdulillah sudah kembali menerusi Rampai Pagi dan seperti yang kita janjikan, selepas ini kita akan mengikuti segmen motivasi kewangan di mana kita menyentuh mengenai dengan pembelian impulsif. Dan kalau kita cakap mengenai dengan pembelian impulsif ini, kalau rasanya adalah mengenai dengan pembelian tanpa dirancang yang diikuti dengan emosi. Jadi itu nanti akan kita tanyakan bersama dengan tetamu undangan kita. Ya, Is hari ini telah pun berada di studio Rampai Pagi. Ya, kita perkenalkan Intan ya. Narasumber kita seperti biasanya. Jika kita menyebut mengenai dengan motivasi kewangan ini, beliau sering bersama kita. Dan insyaAllah kita akan berkongsi informasi. Itu bersama dengan tamu kita, Puan Afizah Osli. Kita ucapkan selamat datang, selamat pagi. Selamat pagi. Ya, sehat ya? Okey, sehat. Ya, Okay. Alhamdulillah ya. Jadi sekarang tadi kan menambah lagi beberapa ilmu-ilmu baru dalam kewangan ya. Baik, saya serahkan bersama dengan Intan. Ya, Silakan. baik. Jadi Puan Afizah, ya, kita berbicara mengenai dengan pembelian impulsif ini ya. Jadi betul ke apa yang saya katakan tadi? Betul. Betul ya. Alhamdulillah. Ada ya. juga salah satunya Ada lah. satu-satunya ya. Jadi mungkin boleh berkongsi kepada penonton kita dengan lebih lanjut lagi mengenai dengan apa sebenarnya maksud dengan pembelian impulsif ini. Okey, pembelian impulsif ni kira ketani sebagai contoh lah. Kalau ketani membeli belah, kalau membeli belah tu untuk membeli barang keperluan ke apa. Kali ketani lihat, lawa jua benda ni ya. Jadi ketani masukkan dia ke dalam troli jatuh. Yang kedua macam kalau ketani scroll media sosial. Tujuan ketani kan melihat macam kawan-kawan lah, apa kan. Tapi sudah tu macam ada tiap sponsor postnya orang untuk membeli tanpa barang. Sengaja. Tanpa sengaja. Macam lawak. Kali ditakan sana macam kali membeli sudah membeli macam bertanya rahano pembeli apa tu ataupun ke websitenya apa. Membeli dia sudah tu ketani menyasal. Itu adalah pembelian impulsif lah maksudnya. Pembelian tanpa dirancang lah tu yang diikuti dengan emosi ya. Dan Puan, kadang-kadang ya ketani membeli keperluan atas dasar keperluan. Tetapi kan kemudian ketani membeli berlebihan. Adakah ini juga termasuk dalam yang dimaksudkan tadi iaitu dalam kategori pembelian impulsif ini? Okey, so tujuan ketani kan ke kiranya ke kedai kan membeli barang keperluan kan tu. Kali sudah tu ketani lihat macam ada diskaunnya. Aku beli berlebihan macam tu. Okey, so yang ni yes, ia pembelian impulsif jika benda tu ada dalam sinarai. Sekiranya aku akan membeli ayam, tapi aku lihat macam harganya murah. Jadi aku beli macam itu ada dalam sinarai lah. Aku beli tapi berlebihan. Kali dalam yang ada dalam sinarai ini macam sekiranya kalau aku jalan nara aku beli ayam, kali lalu kan beli ayam itu ada di kerupuk-kerupuk apa. Tapi dalam sinarai aku murah juga aku lihat macam aku ambil saja masukkan ke dalam troli. Itu yang anulah menjadikan pembelian impulsif pasal ketani ada merancangkan membeli benda tu. Misalan kalau bukan pembelian impulsif yang macam tadi akan membeli ayam kali murah dia. Jadi dibeli lebih. Dibeli lebih, tapi jangan jual berlebihan lah. Make sure juga kalau ketani membeli itu pembelian itu jumlah pembelian indah melebihi budget ketani. So macam kalau ketani ke sana macam bulan ini aku setkan dia 200 saja aku membeli barang-barang rumah ke sana dalam sinarai itu habiskan dulu semua barang dalam sinarai itu kalau ketani kami lihat benda yang diskaun aku kira-kira masih lagi di dalam nyorang budgetku boleh ku tambah lah. Pasal kadang-kadang kalau ketani membeli berlebihan ni macam nanti tidak ada lagi diskaun apa tu kan. So ia membeli berlebihan dalam 6 bulan lah dibalinya. Tapi bulan depan ketani ke sana membeli lagi kan benda yang sama. So ia berkumpul menjadikan nyorang wastage lah. Membazir lah pembaziran. Jadi pembaziran terpulang instead of ketani konsif. Jadi berpada-padalah sesuai dengan keperluan ketani juga walaupun dalam harga yang
murah pada saat itu Puan ya. Tetapi perlunya petani pengguna lain pun kan memerlukan. Ya. Ya. Dan ini rasanya seringkali terjadi ya apabila kita hendak ya pergi ke gedung-gedung perniagaan untuk membeli barangannya. Jadi seterusnya ni Puan, apa sebenarnya yang mendorong kita ni ya untuk membuat pembelian impulsif ini? Pasti ada yang mendorong ni Puan. Okey. Antara salah satunya lah adalah emosi. Ini yang paling pentingnya, emosi. Iaitu masa ketani stres ataupun sedih. Ini yang paling lah. Kalau ketani stres, selepas apakah ataupun sedih, ketani melihat macam media sosial, yang paling sanang lah. Sudah ketani tu macam sama juga yang ni macam kalau ketani membeli belah masa ketani lapar. Betul. So ketani macam terdorong kan tu. Pasal hilang ketani pertimbangan. lapar macam ini macam nyaman, ini macam nyaman, ini macam nyaman. Macam-macam kan fikirkan, macam-macam kan Contohnya macam kalau bulan merasa. puasa, balik Dekat sebab Raya tu Ramadan. macam macam semua murah. Sekali Ketani balik punya sedikit saya makan. macam sekiranya macam budget ketani, okey aku kalau seorang lah, bukan keluarga. Kalau keluarga macam seorang atau okey aku mau spend RM10 sejanya arang kedai Ramadan atau kan ketani lapar. Kali mencium bawah tu macam macam semua cukup nyaman. RM10 Semua nyaman. Macam Kemudian? balik tapi aku belum beli yang aku mau. Keluar lagi macam tu. Kadang-kadang beli barang persungkaian, contohlah ni contoh waktu kan kerja ketani kerja malam giliran kerja malam seseorang saja kan. Jadi di bawah tempat kerja. Sewaktu ketani membeli itu kan masih dalam keadaan berpuasa. Jadi lapar. Kemudian itulah. Ya tambah balik makin banyak bawa balik. Indah pembaziran juga macam ndak kanyang ko, aku tak habis semua. Jadi pembaziran atau salah satu. Stres sama sedihan ini yang paling macam kalau ketani hilang kawalan. Hilang kawalan macam sedih. Aku mau happy. Jadi the way aku happy membeli barang. Tapi ketani rasa happy itu sekejap saja. Jangan juga salah lah emosi atau walaupun ketani happy pun ketani mendorong ketani kan membeli barang juga terlampau happy macam dopamin. Terutama kalau ketani menerima gaji. Happy ke ada duit, ada banyak duit di akaun kan. Okey aku beli barang tanpa memikirkan macam mana tu. Macam pasal kira dalam pikiran tani ada duitku di bank tu, ada. Masih banyak soalnya macam. Jadi sebab itu mendorong ketani membeli. Itu satu Yang kedua takut terlepas. Selalunya kalau kan ketani lihat di mana sajalah macam membeli belah apa tu katanya once in a lifetime katanya ataupun limited edition. Ketani rasa macam kalau aku nak membeli sayang je macam sekali-sekala agaknya ni ada macam sekali tu, tapi benarnya benda tu memang ada lah. Macam tiap bulan ataupun macam 3 bulan satu sekali. Memang ada sale apa tu. Kali orang pasal orang takut terlepas macam harga yang tu. Sama yang ketiga tu, dorang keinginan dorang kan berjimat. Tapi menjadi sebaliknya. Pasal ketani macam aku kan berjimat ko sementara yang murah ni. Kali bulan depan murah lagi. Kan berjimat ko kembali lagi. So terkumpul dia barang itu semua di rumah and then macam ketani pun rasa macam banyak juga barang ko ni. Pasal aku takut terlepas kan berjimat. Menyesal. Ada rasa penyesalan atau yang membuatkan ketani macam benarnya barang atau aku beli tanpa dengan impulsifku. Jadi artinya adalah ketani lebih tepat terpengaruh dengan iklan-iklan yang menawarkan harga-harga yang menarik dan juga murah Dan itu mengenai dengan apa yang mendorong kita ni untuk membuat kita ni lebih lagi menjadi pembeli impulsif Dan Puan, macam mana untuk mengelakkan pembelian impulsif ini? Mungkin ada solusinya, ada caranya, ada teknik. Silakan. Okey, salah satunya ini yang selalu saya sebutlah, tetapkan bajet. Jangan melebihi, penting. Bukan dah boleh membeli benda tu boleh, tapi tetapkan bajet. Jangan melebihi dari apa yang ketani sudah tetapkan. Dari sana sudah tu. Ini yang kedua adalah membayar dengan wang tunai. Pasal sekarang ni macam ketani kalau pakai kad apa tu, ini kerasaan. Kadang-kadang
dalamnya orang denial, aku mau melihat bank balance ku. So tapi kalau kita ni pakai wang tunai, kita ni boleh rasa macam duit ani keluar. Ya. Pasal Tadi kalau nampak, transaction online itu kita ni nampak. Lurus. Macam kita ni nampak berapa balance. At least macam mana tu, okay, aku tetapkan budget sudah 200 hani 200 hani saja. Aku akan membeli dengan apa yang ku mau lah macam tu. Kali membayar dengan wang tunai, kita ni dapat lihat sikit lagi. So dari sana kita ni boleh berjimat lah. Yang ketiga, elakkan godaan. Jadi godaan ni maksudnya macam kita ni tahu, kita ni suka benda ni ya. Try to avoid ke sana. Sekiranya macam kita ni lah bini-bini lah. Macam makeup, backup atau pakaian. Jadi kalau sekiranya kalau kita ni melancong apa tu, kita ni tahu macam arah tempat apa tu mall aninya ada tempat backup ni. Confirm aku kan membeli sana. Jadi avoidlah jalan ke sana. Elakkan. Jadi dari sana kita ni dapat elakkan godaan juga di tempat lain. Tapi kalau dalam sosial media, kita ni dah dapat elakkan kan. Betul. Jadi the next step, tunggu sebelum membeli. Macam maksudnya tu tunggu sebelum membeli. Macam kita ni melihat tu macam macam berguna juga macam mana tu. Pasal kita ni hanya berfikir in a moment saja. Maksudnya fikirkan dulu. Fikirkan dulu. Jadi kita ni boleh savekan benda tu. Fikirkan tu. Malamkan orang. Malamkan semalam kan malam. Kalau kita fikir lagi balik semula, kita ni tahu di mana kan mencari kan. Tapi most likely kalau kalau kedaku lah, aku buat macam aku tunggu sebelum membeli. Sudah macam teringat balik pun atau macam maybe 3 bulan 4 bulan tapi ini cukup guna. Macam dapat je aku macam 3 bulan ni je aku pakai benda tu. Macam so benda tu indah keperluan. Tapi memang masih kuat tu sehari semalaman. The next day pun masih boleh berfikir tu macam macam berguna je aku. Biar dulu, tinggalkan dulu seminggu apa tu, fikir kita kalau tu cara kan mengelakkan jangan bali dulu. Jangan balik, kita ni fikir dulu apa yang dia pakai, macam sekiranya barang-barang rumah tu kan macam kan sekarang ni macam ada video-video mengemas-ngemas lawa macam mana tu. So apa yang kita ni boleh buat, kita ni masuk ke macam kita ni save ke tempat tu. Kita ni fikir dulu, kalau aku ada balian ni, di mana kan aku pakai? Kalau pakai ni, berapa lama kan aku pakai? So, kita ni dari sana, kita ni tunggu. Sama juga kan kalau kita ni save, kita ni tunggu kan sebelum menerima, macam mendapatkan ia punya reward. Kalau membeli itu pun benarnya sama formulanya. Menunggu. Tunggu dulu sebelum membeli. Maksudnya itu kita nilai dulu, adakah keperluan ataupun kemahuan. Tapi kalau sampai termimpi-mimpi itu, balik tahu. Tapi biasanya kalau macam orang melancong atau tu yang bahayalah. Pasal macam kita ni hanya beberapa hari. Especially kalau last day tu kita ni membalikan orang apa tu buah tangan apa tu untuk orang. Kita ni macam orang panik. Jadi apa yang kita ni boleh buat, the day kita ni datang atau the day tu sejua kita ni orang melihat-lihat lah macam dari bong compare apa tu. Kadang-kadang kita ni balik lagi semula ke tempat itu kan. Jadi dari sana kita ni lihat, ini murah di sini, ini murah di sini. To, baru tak kita ni nilai. Sudah kita ni kanan tu, baru tak kita ni balik semua sekali. Lihat-lihat saya dulu apa tu. Tapi kadang-kadang macam ada tempat itu mungkin lebih jauh daripada tempat tinggal kita ni ke apa. Kan membali. Boleh tapi jangan banyak lah. Pasal for sure tempat yang lain lagi murah aja tu. Kalau last day tu semua macam kanan tu semua takkan dibalik. Pasal rushing esoknya kan baliknya. Semua tu dari sana kita ni menjadi impulsif tiap kan membali-bali barang tu. Macam kita ni ndak kisah apa harganya. Dari sanalah kalau untuk orang yang orang melancong lah. Itu adalah cara-cara untuk mengelakkan pembelian impulsif. Itu adalah antara satu, tetapkan budget. Dua, membayar dengan wang tunai, elakkan godaan. Dan ini penting ni, tunggu sebelum membeli. Yang tadi kalau orang Brunei kita ni dimalamkan dulu. Kita nilailah kepentingannya, adakah kita ni berguna benar-benar. Kalau rasanya berguna benar-benar, baru tak kita ni membeli. Tapi kaedah sekarang ni Puan serta Intannya lebih mudah. Kalau dulu memang kita ni
berada di luar negeri, kemudian tani berhajat pada benda tu, tapi harganya mungkin ke tani tidak pasti, mungkin di tempat tani jauh lebih murah. Tapi sekarang ni boleh hantarkan gambar, tanya dengan keluarga. Cuba lihatkan ini, cekkan cuma ni, mungkin harganya sekian-sekian, satu kan? Jadi lebih mudah. Itu antara cara mungkin ya, ke tani mengelakkan daripada terbeli harga yang mahal misalnya. Sedangkan di negara tani mungkin jauh lebih murah, satu kan? Antaranya mungkin ya. Itu salah satunya lah tu yang anda tu. Pasal kalau dikirakan kan kalau itu pembandingan harga lah. Tapi kadang-kadang ketani macam benda ni aku dah pernah lihat di mana-mana apa tu. Sekali mahal and then di luar negeri di luar negeri. Aku kan membayar tunai, dah dapat, mesti juga pakai card apa tu. Jadi dari sana ketani mesti pikirkanlah macam benda ni berapa lama akan ada. Pasal kadang-kadang selalunya yang ketani balik ni ketani simpan saja ke almari bah. Betul. And then bukan banyak berpakai. Macam pasal sayang kan. Macam sekiranya lah macam kedaku aku beli macam beg yang mahal apa tu. Macam sayang kan memakai beg itu. Simpan dalam almari. Pameran. Macam dah ada orang melihat apa tu, dah terpakai apa tu. Kali sudah kan memakai macam kenduri apa tu rusak dia. So sayanglah. So dari sana ketani mesti fikir kalau ketani kan membeli kualitinya macam mana boleh, berapa kali aku pakai, bila aku pakai, adakah ianya worth it ke indah. Kalau ia just sebagai perhiasan arah almari ketani ataupun memuaskan hati ketani. Memuaskan hati ketani macam di mana ketani menyimpan, mesti ketani dapat lihat setiap hari. Kalau tu langu je, macam mungkin dalam setahun aku beli yang baru. Jadi dari sana ketani dapat, maybe indah, aku beli yang something murah. So dari sana ketani dapat apa tu orang berjimat. Walaupun macam benda tu macam bisa tidak ada orang ada, aku mesti ada. Itu yang payah macam pasal orang macam mau limited edition. Kalau orang datang ke rumahku, tapi macam kita fikirkan berapa kali orang datang ke rumah, apa tu melihat benda tu macam itu. Because mostly ketani yang akan melihat lah. Jadi dari sana ketani boleh, dapat perlu kali benda ni. Jadi itu ya mengenai dengan pembeli impulsif ini lebih kepada kalau kita melihat ya pembeli impulsif ini lebih kepada banyak keburukannya kalau kita lihat ya, adanya pembaziran juga sebagainya, dan ia seringkali didorong dengan emosi khusus kepada sekiranya kita rasa sedih ataupun kita ni berasa stres, kita cenderungnya untuk menjadi pembeli impulsif ini. Jadi mungkin ada lagi kata-kata yang ingin ditambah ni Puan mengenai dengan pembeli impulsif. Mungkin kalau saranan yang tu sebelum membeli tu yang paling important ketani tunggu. Sebab macam kalau ketani macam selalunya macam ketani dapat menunggu untuk menyimpan, ketani boleh menunggu untuk membeli juga. Macam pasal ketani mesti fikirkan je lah macam walaupun benda tu at moment's time sajalah ketani kan balik. Sekarang benda ni ketani sudah ia menjadi penyesalan, itu yang menjadi ia menjadi impulsif dan macam dapat cukup save duit ni, aku dapat pakai untuk benda lain lagi apa tu. Jadi itulah salah satu saranan, dan jangan melebihi budget yang sudah ketani set. Balik-baliklah, itu memang balik-balik saya selalu begitulah. Pasal macam budget itu sudah di set, kalau berlebihan ketani takut ketani akan berhutang ke arah orang lain. Macam untuk memikirkan macam di mana kan bertarik sana kemari orang ketani punya budget. Menarik sekali ya. Jadi ada beberapa panduan, tips juga yang telah diajarkan, dan ketani sedikit sebanyak mengenal dengan tajuk yang ketani bawakan pada pagi ini, Intan ya. Mengenai dengan pembelian impulsif ya. Puan, kita juga terima kasih kepada Puan Afiza Osini, iaitu pakar kewangan kita ya dalam segmen motivasi kewangan, baru sahaja ini berkongsi mengenai dengan pembelian impulsif. Kita telah mengetahui mengenai dengan apa yang mendorong kita ya untuk menjadi pembeli impulsif, dan juga macam mana untuk mengelakkan diri daripada menjadi pembeli impulsif. Pun kita cuma ribuan terima kasih kepada Puan Afiza Osini, dan kita akan bersua lagi. Terima kasih Puan. Terima kasih Puan. Baik, itu dia.